Just stand there in front of him. Time is 7561 today's. Please don't play target practice.